thuaile Leonora Barry, Corcaigh a d'Aistrigh Americas in na U.S. Bhí éagóir fásach á dhéanamh ar an lucht ibris na Stát Aontaithe. Thrid sí go ceann ródaíoch agus de héirigh sí chun an éagóir a bhí á dhéanamh ar mhná mar ibrithe agus mar hÉireannig a chur ina cheart. Ní ar bhéal chlúiseacht Me Too ann san na U.S. ach réiteigh Leonora Barry an bailach chun tús a chur lena le héad. Nochtaigh an timreachach seo ó Corcaigh cíapa gnéasach sa láthair ibre níos mó ná 100 bliain tar tugach antas dó sa reachtaíocht. Haring sí ard freisin ar na cnéalacha scanlacha pá agus ibre a bhí á bhuaillingt ag ibrithe monarchan Bhí Leonora Ré Órga Mheiriceá. In anóin go lántacht an terme, in áíre, bhí an tréimhse idir na 87 agus casa an chiad anna dheacair ar fad don gnálocht ibre. Bol de Leonora Barry seo ó na taithí pásanta. Ní raibh 65 cent sa tachtain á Hiilmhice mar ibrí monarchan, ach de thrid sí rais agus be ise an chiad bhean riamh a ceapach go hifignáisiúnta i gceantas na heagríochtaí ba bhód an lucht ibre in America. Ach conas a dairigh le ban a rugach a gilmhíl a gúnta Corcaigh ar a bheith mar duine dus na smaointeoirí eacnamaíochta ba bhó in America. Well, mar a rinne na méide eile, Thugad Mhóirí, Leonora agus John Kearney aigear nua áireach tamil gar tréiste teachtar an saol i 1849. Bhí súlachas saol níos fearra chorthú dómh hain hail. Ar feadh tamil, bhí cuma ar an scéal go raibh an aisling Mheiriceánach an ann-dóibh. Fór Leonora i dachas agus de chálaigh sí mar bhúntóir gan ach a bheith an ís a 60. Go gardaníigh sin casach imircach éarnach eile William E. Barry orthe. Paintéir agus ceoltóir a bhí ann. Fósadar in 87 nuair a bhí Leonora 22. Bhí túr cluineacha agus bogad ar timpeall chun obaráil. Fór William Boss, fór fear céile Boss go hana óg de bhór feibna lena scábhóga, agus dá dheasca sin fágach Leonora ina héanaar leis na póistí, níor bhran tarna rá aici ach chun dul amach am an ibre. Fágach me gan ólas ar cuasaí gnó, gan ólas ar obair, gan ólas ar chósaí an tail agus trúrpáiste gan ahar a bratharmsa dá go deráin, dúirt sí. Díre ceirhíníigh sin bhfuil tubaiste eile í, fuair a céad leanamh, an taon na níanacha Boss. Mar bhain fósta bhí coscarthe postmhúntóireachta áil, mar sin fuair sí post a monarchan ggóséireachta. Bhí na cnéalacha fósachs na monarchan ag an am sin. Fuair siad éachta de bhór an cineáil ibre agus an caighdeán ibre a dhéan siad. Cíligh sé sin nóir hill si a ggóthain airgid agus bégannta a bheith obair go lónaimsre gan stáil gan stéine. Tréis seachtain na saothú go dtíon, ní raibh tiltte ag Leonora ach 65 cent. Nóair a bhúil sí leis na deachtaí a bhí ribh na nibrithas na monarchan, ghlach sí ballreacht in Knights of Labour. Card cumann a bhí ann, bhí sé seo go thomláin eisceachú le haid ban, bhí sé ag cur í hain os cóir slúta mar bhean. Níor tharla a le héad a rud snaimse seo. Dág sí a rian ar an agrioch sin. Le rointas na gascí a rinne sí, bhí sé dinta den chiadúir riamh agus dinta faoin na stúr. Ba ise an chiad bhean a fuair ícíocht mar agraí lucht ibre. Níos déana í na saol, bheith siise ar an géad bhean a helmhigh ifignáisiúnta. Agus, ba í siúd an chiad duine a bhailligh le chéile statisticí faoi saol na mán a bhí sa lucht ibre America. Siúla lingde a bheith na ról mar agraí náisiúnta agus cigre ar chinéalacha ibre. Go díanach sa 88, dimigh sí fud fad America a bailú ólais faoin na cinéalacha fásacha pá agus ibre. Dulbhigh sí iad agus chuir sí iad a láthair mar thuairiscí statisticúla le haig na Knights of Labour. So chuir sí í hain os cóir slúta ag gahracha ar le fud fad Mheiriceá. Bhí si ag duling leis deachtartaí maidir le na hinsce ag an am céine. Bhí si ag géirí fear a bhailú le chéile chun na deachtartaí roimh na nibrithe a bhriise ach ní raibh na fearsósta éisteach le hí an amantaí. Comála sin bhí apóistí féin á ágáil Somália aici chuna le héidir a dhéanamh, so bhí sé seo iontas deachar agus iontas eisteachtúil ag an am céine. Nocht do chuid ibre na thuáise bhí á bhuaillingt na hibrithe. Bhí na tuairistil ag mhná chomh suúrach sin gur beag an tachar idir iad agus an tucras de hir. Ar an taobh eile den dailt,
Bhí the captains of industry mar a thugtar ortha, ag buin tarbh méidnach mór as an mura sa bhorbar tionsclaíochta. An anóin an bhora sin, níor bhí gion den rabú sa álaigh na hibrithe. Go dain, garach finálacha ibrí ina lán tionscadal dá láródís nó dá gárídís agus iad a gobar. Mar hampla, chear munarchan corsáid a bháin, finád ibrithe, dá bheic iad I githe, a gárí, a canna nó a caint. Den nacht na tuairiscí ag Leonora Barry méid na héagóra a bhí a olintigh mhná sa Loch Dibre. In Springfield, Ohio, mar hampla, fuair sí amach go raibh gúnaí dar a láimh á thuairteag teilech sever, canathe dá gailín aimsirthe an á tuarastal, agus nar tugach éon ráide. Héach sí féin is a páiste ó go colla gan sa péir. Nochtag siad an saol chomá, gomíoch fear cuachtacha a buint míosáid as a géim ard sosiálta le cailíní a bhrúchan an drábhláis, nuair a bhí an fosíochta bra ar dábhéan na bhar. Ceann ródaí a bheithí freisin an úsáid na statisticí chun ard a haingt ar an éagóir nachbeag a duling na mhná faoi smacht na bhostathirí gan scrúpal. Rud a héil an tidal mar rinne is na smaointeoirí eachtaíochta ba háchtaí Mheiriceá. Dag sí a leithe ceart chumann iníig an 8 nócha agus de fós sí a ríis. Ach de lean sí dá gníomhachas. An bouta seo mar órádí le dalarmh is stucrochttar san chearta bhótála na man agus an stéana ón ól. Is tócha an rud is mó a cheasan amach cuam fuhí, nó beag bán ar na dacrochtaí agus ar na constací a bhí rimpaí, bhí si ag éirí an fód a cheasamh le haig gaca le ban. Fuair sí bás sa bhliain 1923 le haireacht éachtach fáca na díagacha mar smaointeoir eachtaíoch, mar leasathóir agus mar úrlabhraí thar ceann na man sa Loch Dibre. Duine de sa mhná is sunta sí is staire na hÉireann.